Ime ekaunti ya Nyamira omwanchi omorigereria nigo eserekari y'ekaunti ya Nyamira goetera ase aba MCA banyare koba bakoenekia buna eserekari eyio nechikoba gekobeka ebacheti eyio erachi kobekwa gacha ebitii buna enchera eyemo yogosira chigosori ime y'ekaunti eyio. Aya nigo anyare koba akoenekiwa rituko ria rero amo nomonogeri bw'ebunge eyio ya Nyamira Enock Okello Echika kianyara koba gagoikerana ase ward ya ase ward ya Gesima buna enchera eyemo y'ogosira chigosori chianyare koba chikoenekigwa ase wiki eyemo yanyarire koba gegoeta nonye nabo nigo anyare koba gakogokera enchera obokoreri anene ime ecounty Egento ng'anchete nakio eke, naende inche nabeire nainwe amatuko amange ase amang'ana 'emicheso, na ase engencho mbanchete, naende maete nainwe mwanchete amang'ana asoka. Nakio gekogera ngocha aa, naende nkobairaneria mbuya mono, ekiagera mwerure for the last one month, mwabekire chingaki chiaino ne chinsa chiaino gwancha gocha gokora amang'ana y'emicheso. Inwe mwagerire twachire aa twensi buna tore iga iga. Naki gekoera rituko ria rero ntaete koiraneria egovernment yaito ya Nyamira. Twansere ase ecounty assembly toche ase executive ase omochief oito officer bwe department ya gender ancha gotiga biria are gokora ocha koba naintwe iga iga. Naende nkobairaneria mbuya mono buna moroche bare amo iga mbancha tokanyora emunicipality yaito ya Masaba North koetera okobwaterana gwaito. Emunicipality eyio ebudget egocha ebwate 350 million na kera efinancial year netware chibesa chinge echi. Nonya namang'ana aya tokorera y'egetii iga iga, iga akoera chidaeka chinke, ekiagera this is part of emunicipality yaito ya Keroka. Igo ntotebe toisaranse, tobeke ebinto amo, abanto baito babe buya, naende emekono buna entonya konyerora iga, ekiagera naende kegori nkeri keng'ao, na kera efinancial year netware chibesa chinge echi. Nonya namang'ana aya tokorera y'egetii iga iga, iga akoera chidaeka chinke, ekiagera this is part of emunicipality yaito ya Keroka. Igo ntotebe toisaranse, tobeke ebinto amo, abanto baito babe buya, naende emekono buna entonya konyerora iga, ekiagera naende kegori nkeri keng'ao torabeke ogosemeria gwaito korache gokora egasi eye onye roka. Igo ntotebe toisaranse, tobeke ebinto amo, abanto baito babe buya, naende emekono buna entonya konyerora iga, ekiagera naende kegori nkeri keng'ao torabeke ogosemeria gwaito korache gokora egasi eye onye ntogokora intwe tweka.